Prendimiento de Antoñito el Camborio en el camino de Sevilla. Antonio Torres Heredia, hijo y nieto de Camborios, con una vara de mimbre va a Sevilla a ver los toros. Moreno de verde luna, anda despacio y garboso. Sus empavonados bucles le brillan entre los ojos. A la mitad del camino cortó limones redondos y los fue tirando al agua hasta que la puso de oro. Y a la mitad del camino, bajo las ramas de un olmo, Guardia Civil caminera lo llevó codo con codo. El día se va despacio, la tarde colgada a un hombro, dando una larga torera sobre el mar y los arroyos. Las aceitunas aguardan la noche de Capricornio y una corta brisa ecuestre salta los montes de plomo. Antonio Torres Heredia, hijo y nieto de Camborios, viene sin vara de mimbre entre los cinco tricornios. Antonio, ¿quién eres tú? Si te llamaras Camborio, hubieras hecho una fuente de sangre con cinco chorros. Ni tú eres hijo de nadie ni legítimo Camborio. Se acabaron los gitanos que iban por el monte solos. Están los viejos cuchillos tiritando bajo el polvo. A las 9 de la noche lo llevan al calabozo, mientras los guardias civiles beben limonada todos. Y a las 9 de la noche le cierran el calabozo, mientras el cielo reluce como la grupa de un potro. Martirio de Santa Olalla. Panorama de Mérida. Por la calle brinca y corre caballo de larga cola, mientras juegan o dormitan viejos soldados de Roma. Medio monte de Minervas abre sus brazos sin hojas. Agua en vilo redoraba las aristas de las rocas. Noche de torsos yacentes y estrellas de nariz rota aguarda grietas del alba para derrumbarse toda. De cuando en cuando sonaban blasfemias de cresta roja. Al gemir la santa niña quiebra el cristal de las copas. La rueda afila cuchillos y garfios de aguda comba. Brama el toro de los yunques y Mérida se corona de nardos casi despiertos y tallos de zarzamora. El martirio. Flora desnuda se sube por escalerillas de agua. El cónsul pide bandeja para los senos de Olalla. Un chorro de venas verdes le brota de la garganta. Su sexo tiembla enredado como un pájaro en las zarzas. Por el suelo, ya sin norma, brincan sus manos cortadas que aún pueden cruzarse en tenue oración decapitada. Por los rojos agujeros donde sus pechos estaban, se ven cielos diminutos y arroyos de leche blanca. Mil arbolillos de sangre le cubren toda la espalda y oponen húmedos troncos al bisturí de las llamas. Centuriones amarillos de carne gris desvelada llegan al cielo sonando sus armaduras de plata. Y mientras vibra confusa pasión de crines y espadas, el cónsul porta en bandeja senos ahumados de Olalla. Infierno y gloria. Nieve ondulada reposa. Olalla pende del árbol. Su desnudo de carbón tizna los aires helados. Noche tirante reluce. Olalla muerta en el árbol. Tinteros de las ciudades vuelcan la tinta despacio. Negros maniquíes de sastre cubren la nieve del campo en largas filas que gimen su silencio mutilado. Nieve partida comienza, Olalla blanca en el árbol. Escuadras de níquel juntan los picos en su costado.
Una custodia reluce sobre los cielos quemados entre gargantas de arroyo y ruiseñores en ramos. Saltan vidrios de colores, olalla blanca en lo blanco. Ángeles y serafines dicen santo, santo, santo. Llanto por Ignacio Sánchez Mejías. La acogida y la muerte. A las 5 de la tarde. Eran las 5 en punto de la tarde. Un niño trajo la blanca sábana a las 5 de la tarde. Una espuerta de cal ya prevenida a las 5 de la tarde. Lo demás era muerte y solo muerte a las 5 de la tarde. El viento se llevó los algodones a las 5 de la tarde y el óxido sembró cristal y níquel a las 5 de la tarde. Ya luchan la paloma y el leopardo a las 5 de la tarde y un muslo con un asta desolada a las 5 de la tarde. Comenzaron los sones de bordón a las 5 de la tarde, las campanas de arsénico y el humo a las 5 de la tarde, en las esquinas grupos de silencio a las 5 de la tarde, y el todo solo corazón arriba a las 5 de la tarde. Cuando el sudor de nieve fue llegando a las 5 de la tarde, cuando la plaza se cubrió de yodo a las 5 de la tarde, la muerte puso huevos en la herida a las 5 de la tarde, a las 5 de la tarde, a las 5 en punto de la tarde. Un ataúd con ruedas es la cama a las 5 de la tarde. Huesos y flauta suenan en su oído a las 5 de la tarde. El toro ya mugía por su frente a las 5 de la tarde. El cuarto se irisaba de agonía a las 5 de la tarde. A lo lejos ya viene la gangrena a las 5 de la tarde. Trompa de lirio por las verdes ingles a las 5 de la tarde. Las heridas quemaban como soles a las 5 de la tarde, y el gentío rompía las ventanas a las 5 de la tarde, a las 5 de la tarde. ¡Ay, qué terribles 5 de la tarde! Eran las 5 en todos los relojes, eran las 5 en sombra de la tarde. La sangre derramada. ¡Que no quiero verla! Dile a la luna que venga, que no quiero ver la sangre de Ignacio sobre la arena. ¡Que no quiero verla! La luna de par en par, caballo de nubes quietas y la plaza gris del sueño con sauces en las barreras. ¡Que no quiero verla! Que mi recuerdo se quema, avisada a los jazmines con su blancura pequeña. ¡Que no quiero verla! La vaca del viejo mundo pasaba su triste lengua sobre un hocico de sangres derramadas en la arena. Y los toros de guisando, casi muerte y casi piedra, mugieron como dos siglos hartos de pisar la tierra. ¡No, que no quiero verla! Por las gradas sube Ignacio con toda su muerte a cuestas. Buscaba el amanecer. Y el amanecer no era. Busca su perfil seguro y el sueño lo desorienta. Buscaba su hermoso cuerpo y encontró su sangre abierta. ¡No me digáis que la vea! No quiero sentir el chorro cada vez con menos fuerza. Ese chorro que ilumina los tendidos y se vuelca sobre la pana y el cuero de muchedumbre sedienta. ¿Quién me grita que me asome? ¡No me digáis que la vea! No se cerraron sus ojos cuando vio los cuernos cerca, pero las madres terribles levantaron la cabeza y a través de las ganaderías hubo un aire de voces secretas que gritaban a toros celestes, mayorales de pálida niebla. No hubo príncipe en Sevilla que compararse le pueda, ni espada como su espada, ni corazón tan de veras, como un río de leones su maravillosa fuerza, y como un torso de mármol su dibujada prudencia. Aire de Roma andaluza le doraba la cabeza, donde su risa era un ardo de sal y de inteligencia. ¡Qué gran torero en la plaza! ¡Qué buen serrano en la sierra!
qué blando con las espigas, qué duro con las espuelas, qué tierno con el rocío, qué deslumbrante en la feria, qué tremendo con las últimas banderillas de tiniebla. Pero ya duerme sin fin. Ya los musgos y la hierba abren con dedos seguros la flor de su calavera y su sangre ya viene cantando, cantando por marismas y praderas, resbalando por cuernos ateridos, vacilando sin alma por la niebla, tropezando con miles de pezuñas como una larga, oscura, triste lengua para formar un charco de agonía junto al Guadalquivir de las estrellas. ¡Oh, blanco muro de España! ¡Oh, negro toro de pena! ¡Oh, sangre dura de Ignacio! ¡Oh, ruiseñor de sus venas! ¡No! ¡Que no quiero verla! ¡Que no hay cáliz que la contenga! ¡Que no hay golondrinas que se la beban! ¡No hay escarcha de luz que la enfríe! ¡No hay canto ni diluvio de azucenas! ¡No hay cristal que la cubra de plata! ¡No! ¡Yo no quiero verla! Cuerpo presente. La piedra es una frente donde los sueños gimen, sin tener agua curva ni cipreses helados. La piedra es una espalda para llevar al tiempo con árboles de lágrimas y cintas y planetas. Yo he visto lluvias grises correr hacia las olas, levantando sus tiernos brazos acribillados para no ser cazadas por la piedra tendida que desata sus miembros sin empapar la sangre. Porque la piedra coge simientes y nublados, esqueletos de alondras y lobos de penumbra, pero no da sonidos, ni cristales, ni fuego, sino plazas y plazas, y otras plazas y muros. Ya está sobre la piedra Ignacio el bien nacido. Ya se acabó. ¿Qué pasa? Contemplad su figura. La muerte le ha cubierto de pálidos azufres y le ha puesto cabeza de oscuro minotauro. Ya se acabó. La lluvia penetra por su boca. El aire como loco deja su pecho hundido y el amor, empapado con lágrimas de nieve, se calienta en la cumbre de las ganaderías. ¿Qué dicen? Un silencio con hedores reposa. Estamos con un cuerpo presente que se esfuma, con una forma clara que tuvo ruiseñores y la vemos llenarse de agujeros sin fondo. ¿Quién arruga el sudario? No es verdad lo que dice. Aquí no canta nadie, ni llora en el rincón, ni pica las espuelas, ni espanta la serpiente. Aquí no quiero más que los ojos redondos para ver ese cuerpo sin posible descanso. Yo quiero ver aquí los hombres de voz dura, los que doman caballos y dominan los ríos, los hombres que les suena el esqueleto y cantan con una boca llena de sol y pedernales. Aquí quiero yo verlos, delante de la piedra, delante de este cuerpo con las riendas quebradas. Yo quiero que me enseñen dónde está la salida para este capitán atado por la muerte. Yo quiero que me enseñen un llanto como un río que tenga dulces nieblas y profundas orillas para llevar el cuerpo de Ignacio y que se pierda sin escuchar el doble resuello de los toros. Que se pierda en la plaza redonda de la luna que finge cuando niña, doliente res inmóvil, que se pierda en la noche sin canto de los peces y en la maleza blanca del humo congelado. No quiero que le tapen la cara con pañuelos para que se acostumbre con la muerte que lleva. Vete, Ignacio, no sientas el caliente bramido. Duerme, vuela, reposa. También se muere el mar. Alma ausente.
te conoce el toro ni la higuera, ni caballos ni hormigas de tu casa. No te conoce el niño ni la tarde, porque te has muerto para siempre. No te conoce el lomo de la piedra, ni el raso negro donde te destrozas. No te conoce tu recuerdo mudo, porque te has muerto para siempre. El otoño vendrá con caracolas, uva de niebla y montes agrupados, pero nadie querrá mirar tus ojos, porque te has muerto para siempre. Porque te has muerto para siempre, como todos los muertos de la tierra, como todos los muertos que se olvidan en un montón de perros apagados. No te conoce nadie, no, pero yo canto para luego tu perfil y tu gracia, la madurez insigne de tu conocimiento, tu apetencia de muerte y el gusto de su boca, la tristeza que tuvo tu valiente alegría. Tardará mucho tiempo en nacer, si es que nace, un andaluz tan claro, tan rico de aventura. Yo canto su elegancia con palabras que gimen y recuerdo una brisa triste por los olivos. Bésame con besos de tu boca, son más dulces que el vino tus amores. Tu nombre es suave olor bien derramado y no hay olor que iguale a tus olores. Por eso las doncellas te han amado, conociendo tus gracias y dulzores. Llévame en pos de ti y correremos, no temas, que jamás nos cansaremos. Morena soy. Pero amable, hijas de Jerusalén, como las tiendas de Cedar, como las cortinas de Salomón. No me miréis que soy algo morena, que miróme el sol. Los hijos de mi madre porfiaron contra mí, pusiéronme por guarda de viñas. La mi viña no guardé. Tararirara. Dime, amor de mi alma, ¿dó apacientas el tu hermoso ganado y manada? ¿Dónde haces la siesta? ¿Dónde asientas? ¿Dónde tienes tu albergue y tu majada? Que no es justo, mi amado, que consientas que entre pastores tantos yo ande errada, que en tierra do apacientan mil pastores. ¿Cómo podré yo hallarlos, mis amores? Si no sabes, bellísima pastora, el valle do apaciento mi ganado, toma tus cabritos y a la hora seguirán el camino más soleado. Caminando por él verás do mora el tu dulce pastor y desposado. Allí podrán pasar tus cabriticos entre los de los otros pastorcicos. Oh, cuán hermosa eres, amada mía, cuán hermosa. Lindas están tus mejillas con las perlas, tu cuello con los collares. Estando el rey mío en su reposo, mi nardo dio su olor. Manojuelo de mirra el mi amado, morará entre mis pechos. Racimo de cofer, mi amado, de las viñas de Engandí.
Para mí quiero yo los sus olores, pues sé que en él solo están los mis amores. ¡Cuán hermosa, amiga mía, eres tú! ¡Cuán hermosa! Tus ojos de paloma. ¡Cuán hermoso, amado mío, eres tú! ¡Cuán hermoso! Nuestro lecho está florido. Yo soy la rosa del campo y el lirio de los valles. Como el manzano entre los árboles silvestres, así mi amado entre los hombres. A la sombra del que de ciesen teme y su fruto dulce a mi garganta fue. Sustentadme con frascos de vino, esforzadme con manzanas, porque estoy enferma de amor. Su izquierda esté debajo mi cabeza y su derecha me abrace. Oh, hijas de Jerusalén, yo os conjuro por las gamas o por las siervas del campo, no despertéis a mi amada que ya duerme hasta que ella de suyo se recuerde. La voz de mi amado, he aquí que este viene saltando por los montes, saltando por los collados. Mi amado es semejante al gamo o al cabrito de los ciervos sobre los montes de Betel. He aquí que está detrás de nuestra pared, mirando por la ventana, mostrándose por las rejas. Mi amado me habló y me dijo: levántate, oh amor mío, hermosa mía, y vente. Porque aquí ha pasado el invierno, la lluvia se ha mudado y se fue, las flores se han mostrado en la tierra, el tiempo de la canción es venido y voz de tórtola se ha oído en nuestra región. La higuera ha brotado sus higos y las vides en cierne dieron olor. Levántate, oh amor mío, hermosa mía, y vente. Paloma mía, en los agujeros de la peña, en los escondidos de la escalera, muéstrame tu vista, hazme oír tu voz, porque tu voz es dulce y tu vista hermosa. Mi amado es mío y yo soy suya. Él apacienta entre lirios. Hasta que apunte el día y la sombra suya, tórnate, oh amado mío, sé semejante al gamo o al cabrito de los ciervos sobre los montes de Betel. Tórnate, amado mío, que espero, yo duermo y en mi corazón vela. La voz de mi querido llama. Ábreme, hermana mía, compañera mía, paloma mía, perfecta mía, porque mi cabeza está llena de rocío y mis cabellos de las gotas de la noche. Todas mis vestiduras me he quitado. ¿Cómo me vestiré? Que temo al frío. Y habiéndome también los pies lavado, ¿cómo me ensuciaré yo, amado mío? Mi amado metió la mano por el resquicio de la puerta y mis entrañas se estremecieron en mí. Levantéme para abrir a mi amado y mis manos gotearon mirra. Y mis dedos mirra que corre por los goznes de la aldaba. Yo abrí a mi amado y mi amado se había ido.
y se había pasado, y mi alma se me salió en el hablar de él. Busquéle y no lo hallé, llaméle y no me respondió. Halláronme los guardas que rondan la ciudad, hiriéronme, tomáronme mi manto que sobre mí tenía los guardas de los muros. Oh, hijas de Jerusalén, aquí os conjuro, digáis si acaso viéredes a mi amado, cuán enferma me tienen sus amores y cuán triste y amarga y con dolores. ¿Qué tiene tu amado más que otro amado, hermosa entre las mujeres? ¿Qué tiene tu amado sobre otro amado, porque así nos conjuraste? Mi amado es blanco y hermoso, su cabeza como oro de Tíbar, sus cabellos crespos, negros como cuervo, son como eras de plantas olorosas, de confección suave sus mejillas, sus labios, violetas muy hermosas, que destilan mirra y otras maravillas, reiletes de piedras muy preciosas, sus manos cuando él quiere descubrillas. Su vientre blanco, de marfil labrado, de zafiros muy ricos adornado, sus piernas como columnas de mármol fundadas sobre basa de oro fino, él su semblante como el del Líbano, erguido como los cedros, su paladar manando esta dulzura, y todo él es deseo y hermosura. Tal es mi amado y tal es mi querido, oh hijas de Jerusalén. ¿Dónde se fue el tu amado, hermosa entre las mujeres? ¿Dónde se volvió el tu querido y buscarlemos contigo? ¿Dónde se fue? No sé. No sé. Oh, mi amado al huerto suyo ha descendido, a las eras de las plantas olorosas. Su ganado en mi huerto lo ha metido, a apacentarlo allí y a recoger rosas. Al solo el mi amado yo he querido, y él a mí sola quiere entre sus cosas. Mi amado es solo entre pastores, que el ganado apacienta entre mil flores. ¿Cómo eres hermosa, dulce amada? Y tus ojos son bellos y graciosos, como de una paloma muy preciada. Entre estos copetes muy hermosos, tu cabello parece una manada de cabras y cabritos que gozosos del monte Galaad vienen bajando, el pelo todo liso y relumbrando. Hilo de carmesí bello y pulido son los tus labios y tu hablar gracioso. Tus mejillas a mí me han parecido un casco de granada muy hermoso, y aquel blanco cuello liso y erguido, castillo de David fuerte y lustroso. Tus dos pechos como dos cabritos mellizos que están paciendo entre azucenas. Las tus plantas cual jardín de granados con fruta de dulzuras, juncia de olor y nardos. Toda eres hermosa, amada mía, falta no hay en ti. El corazón, esposa, me has robado en una sola vez que me miraste, con el sartal del cuello le has atado. Cuán dulce es el amor con que me amaste, más sabroso que el vino muy preciado.
Oh, cuán suave olor que derramaste. Banal están tus labios destilando, y en leche y miel tu lengua está nadando. El olor de tus vestidos, como el olor del incienso. Toda eres hermosa, amada mía, falta no hay en ti. Yo soy enteramente de mi esposo, y él en mí sus deseos ha empleado. Ven, pues, amado dulce y muy gracioso, salgamos por el campo y por el prado, moremos en las granjas, muy de mañana nos levantaremos y juntos por las viñas nos iremos. Veremos si la vid ya florecía y el granado nos muestra ya sus flores, si el dulce fruto ya se descubría. Allí te daré yo los mis amores, la mandrágora allí su olor envía, y allí las frutas tienen sus dulzores, que todas las frutas, dulce amado, allí adentro en mi casa te las he guardado. Sobre tu corazón ponme por sello, amada, y sobre el brazo y en tu cuello. Así como la muerte fuerte es el amor, duros como el infierno son los celos, las sus brasas son fuego abrasador, que son llamas de Dios y de su cielo. ¿Quién es esta que sube recostada del desierto y echada la su mano sobre su amado, tierna y delicada? Al huerto del nogal he descendido por ver si daba el fruto muy preciado, mirando si la viña florecido y si el granado daba el fruto amado. Estando tú en el huerto, amada hermosa, y nuestras compañeras escuchando, haz que oiga yo tu voz dulce y graciosa, que tu querido esposo está llamando. Ven presto, amado mío, que tu esposa te espera. Ven corriendo, ven saltando, como cabras o corzos corredores sobre los montes altos y de olores. Ven presto, amado mío, que espero, que espero.